Iang okei pweni pohn mwoalen wahu en erekiso ko en Pohnpei, wahu ni keisuh nan ken kolokol, konehng aleng, konehng keniei ko, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Sapwellimatail rongen rahnwet e pahn pid kasarawi en kaulahn pwukoa me patohwan wiawi nan ohpis en Kepina Peilapalap, Kolonia, wehin Pohnpei. Ia, pwehki tungoal pato e pahn peiwei nan wehwe. Ahi konehng mehlel mwohn mehkoaros, tiengki oh wia tungoal sakaradahn misik, wahu lap oh kaping mwuledek ong pahn kupwuren Samatail Lenihlap, Kauno Koht, pwehki sapwellime kupwur soulap, kupwur limpoak, oh kalahngan me kin sansal nan emenemen kitail. Patohwan kain kupwuren Lenihlap pohn mwoalen wahu ileile en ihr erekiso ko, kahlap ko en Pohnpei. Patohwan wauneki sapwellimar Likend ko, Nahnalek ko, oh Nahnkeniei ko. Ei tungoal wahu ong sapwellime lapalap kei koaros nan sapwellimatail pali siluh en ieias, me iei tiahk, mwomwohdiso, oh government. Ei tungoal wahu ong Kepina keieu, Kepina keriau en Pohnpei State Government, patohwan wauneki Speaker oh iangahki kan koaros en Legislature keisek en wehin Pohnpei. Ei tungoal wahu ong sounkopwung lapalap oh iangahki kan koaros. Patohwan wauneki tohndoadoahk koaros nan Pohnpei State Government. Ei tungoal wahu ong tohn Pohnpei unsek, men rihn, oh koaros me ketin peipeian sapwellimar radio kan ni menseng kapw en rahnwet. Kumwail ket nan sapwellime program en kaula en pwukoa ong Mister Aurelio Toab, Nantuhku, me patohwan pilipildahr sang ohpis en Kepina oh kamanamanehla sang Pohnpei Legislature pwehn towehda board en Pohnpei Port Authority. Eri kitail ketipene ni menseng kapw en rahnwet pwe kitail en kauwada kupwuratail pahn kupwuren Kauno Koht, pwe iei kisehn sapwellimar koasoandi me lehda sapwellimatail ehupene en menseng kapw en rahnwet, oh soandier nan sapwellimatail program, oh nin duwen perepwehn sapwellimatail program, ire keriau, iei sakaradahn loulou, oh I men patohwan pahda ketidi kesempwal en menseng rahnwet, oh peki soumadau, oh mwurin kitail oh sekere. Kalahngan komwi, kitail ehupene pahn patohwan sansal, Koht Sahm, Koht Nah, Koht Sarawi, ansou kiset, komwi, sapwellime sounpwong kan, Kepina, Speaker, kitail kan koaros me iang patpene ansou kiset pahn kupwurad, patpene rahnwet, kasarawipen emen sapwellime soundoadoahk en wiahla emen pwoud en Pohnpei. Kitail kan koaros, mehlel, Kepina, Speaker, Pohnpei State leadership, nannantihong kasapasapatai wehi de government. Sarawi, koaros, sowa, Kalahngan en komwi, soumadau. Ire kesiluh iei kaulahn pwukoa. Oh I men patohwan tungoal soumwahu kiset pwe I patohwan pahda sapwellimatail ketidi menseng kapw en rahnwet, oh peki kitail en ketikihong Kepina ehu lokolok, Kepina pahn sapwellimatail. Kalahngan en Southern Public Affairs Officer, pwe nohn kesempwal ieu me ehu lopwolopwon pil kohda mahs mwohn nan patohwan. Oh I tungoal sakaradahn wahu oh pil pwehki kapatapat pahn kupwuren Secretary Court me ketin lel, oh wasa koaros, mehlel pahn kupwuren lapalap koaros nan palien tiahk en Pohnpei, oh mwomwohdiso oh government. Patehng sakaradahn wahu me lapwehpwada mwohi pwehn kak ekis kasohte ansou. I tungoal wahu mehlel wasa kiset rahnwet pahn kupwuren Honorable Speaker en Legislature keisek, Honorable Yamaguchi, oh pil wahu en pil doke Vice Speaker, Floor Leader, members en Legislature keisek en Pohnpei, patohwan wauneki ward kan me iang kitail patohwan, patehng kitail menseng rahnwet, mehlel ward riemen, emen me kitail pil ahpwtehn patohwan nan soangen riemen doadoahk wet nan wihk teio, through Zoom, e kin wiawi nan padapadahk en Pohnpei ong kaula de kasarawi en Board of Director. Ih me wiawi ong Board of Director en DBA, de pil kak, Miss Marianne Eber. I tungoal wahu ong Board of Director, manaman members, Miss Eber iang koaros patehng management en DBA, Sounpadahn Weno, acting manager en DBA. Mehlel wahu pahn kupwuren Nantuhki, peneinei kan koaros me patehng rahnwet, oh pil staff en DBA koaros. Kaping oh wahu pahn kupwur koaros. Mwail ketin kupwur I en patohwan pahkihda pwukoa wet, patohwan kak kaula en pwukoa, sakarada kan de kak pwakih. I pahn patohwan peki pahn kupwuren Nantuh, oh Nantuh Pei pahn kepda, oh kitail en kak ketieng nan, de kak ketieng palimeingei komwi pahn, eluwel mwomwi pahn kohi pohn palimeingei. A palimaun. Ngehi, Ngehi Alvin Matoka, kauwehla mwohn Koht, kauwehla mwohn Koht, oh sounkadehde kan rahnwet, oh sounkadehde kan rahnwet, I pahn wia pwukoa, I pahn wia pwukoa, en Board of Directors, en Board of Directors, en Pohnpei Port Authority, en Pohnpei Port Authority, ni mehlel oh loalopwoat, ni mehlel oh loalopwoat, oh wia mwohn ahi kak koaros, oh wia mwohn ahi kak koaros, ni ahi pahn kakehlaka, ni ahi pahn kakehlaka, poahsoan en kosonned, poahsoan en kosonned, oh kosonned akan en wehin Pohnpei, oh kosonned akan en wehin Pohnpei, oh wehin kandeke kapatpat en Micronesia, oh wehin kandeke kapatpat en Micronesia, oh I pahn, oh I pahn, ni ansou koaros, ni ansou koaros, utung oh lirohrohki, utung oh lirohrohki, tiahk oh wiewia, tiahk oh wiewia, kadaudodo kan, kadaudodo kan, en wehin Pohnpei, en wehin Pohnpei. A Samatail Koht en ketin kupwure. Samatail Koht en ketin kupwure. Congratulations. Speaker oh, patohwan sakarada, pwe ih me patohwan nan program, MC de kawehla ansou patohwan dahte kapakap, mwomwen kesempwal me lopwolopw. I men patohwan pil kasamwo ma emen ohl me salongasang kitail, mwomwen pil ahpwtehn diren Mister Joseph Simon. I men pil kasamwo komwi rahnwet nan. Nan sakarada me I pahn patohwan wia menseng rahnwet, kereien pil pahn duwehte dahme I kin sakarkihda kan. A mwowe I pahn patohwan kalipwe ei tungoal wahu, mehlel nan sakaradahn wahu me mie mwowe. Patohwan kapwurehiong ei tungoal wahu mehlel pahn kupwuren Honorable Speaker en Pohnpei Legislature, Honorable Yamaguchi, oh member en Legislature ko. I men patohwan wiliandi keriaun kepina en Pohnpei, mendahte me e sohte patoh Pohnpei, keriaun kepina Christian Ferment, e luhk peido, Edelin. Oh palien executive, rehn kapwurehiong kaping pahn kupwuren Legislature pwehki kamanamanla me kin wiawiong idihda kan me kin patohsang ni ohpis en kepina. Rahnwet kitail ketikipene kasarawi mwotomwot ieu me mwein kaimwisekala de kaunihsakala member en GPA Board of Directors. Eri I kapingkihong ni ansowohte Nantu, Nantu Pei, peneinei, mehlel kupwuren utuhto, Donation, pekipek, en idihda me mie sang ohpisin kepina, pil kamanamanla rahnwet. I patohwan kamehlele, I patohwanda ni kapwan nan wihk ehu kitail kamanala Board of Director, kerenimen en LAS me pahn rahnwet. LAS ahpw kaidehkin LAS, LAS, LAS oh patehng LAS teiko, a pahn wiahla ehu oh riau oh isuh. Eri, dahme I men sakarkihda likin kaping mwuledek pahn kupwuren legislature oh pil Nantu oh peneinei, I pil men kapinga PPA pwehki doadoahk pwukat e doudoudo, oh lel rahnwet kaunsakala pwukoa me anahne. Kitail teten ketiket de patopato nan pahr keriau, ekis paliwandahr kesiluhn pahr, a I kin men kamehlele me kitail dehr ketin wadawad rahn de wadawad rahn akan, kitail ketin audehda nan rahn akan pwe ni audehda katepe. Eri ahi koapworopworki me Nantu pahn kak patehng Board of Director kan en PPA oh management kak seikiwei sang kitail pwa. Kitail mwahngih nan iei sohte anahne patpatohwan ni weirei me kitail Pohnpei patehng sampah unsek kahpwalpen soahng me mie, de me salehd dahme kan. A PPA wia sapwellimatail wenihmw en kasang oh longodo nan palien sehd oh palien pipihr nan wehwe. E koapworopworki me dahme kitail ketiket loale rahnwet, kitail koaros nannantihong dahme anahne pwehn kapwurehdo mwekid pwukat oh pwuralahng dahme kitail kak patopato likin sapwellimatail ieiasen roson mwahu, a sapwellimatail keirdahn kain wehi en kak pil patehng. I koapworopworki me kitail ketin mwahngih me sohpil kan tengeier mwahsel rahn pwukat, ie doadoahk sang wasa, pwehki kitail katkatanehte wasa. I koapworopworki me Nantu pahn patehng Board of Directors oh management kak apwalihada dahme kitail kak patohwan sang. I pil men tungoalenki ansou mwahu pwehki atail kaunsakala member kan nan palien PPA board. I men patohwan peki ma ansou ieu board kak pil tehk policy kan me mie mihmi nan PPA rahn pwukat. Ma sohte, wukidekla me kak wiawi, me kak apwalih dahme kin katkatang irail kan de irail kan, a kumwail en kak koukupurie, oh pil apwalihada, me kak mwein pil patohdo pahn kupwuren legislature ma anahne kosonned en wukidek. I patohwan kamehlele me pil ire tohrohr anahne en ketehk sapahl pwehn kak streamline sapwellimatail pwukoa, e dehr tengeteng ni tehpel, tehpel tei, oh en dehr pil kalangalangehng political issue me pahn kak tiesomwe sapwellimamwail, amwail tungoal decision. Ni kamehlele me ma board en PPA kak pein ropata general manager, a en pil sapwellimanki de tungoalenki manaman en policy teikan me sohte pahn nan political. Kitail en kak patohwan mwomwen independent oh en kak fair, just oh equitable ong sapwellimatail doadoahk. I pwurehng en kalkoi tungoal kaping, mehlel pahn kupwuren legislature oh peneinei. I koapworopworki me nan meeting kan me pahn patohsang rahnwet kohla, atail pahn ketin ehukimene irail pwukat en kak apwalihada dahme. A iei met, pahn patohwan kamwatehla tungoal sakarada pwe I patohwan kamehlele me dahme I kalap sakarkihda, ali me mengeio kapwaiada kosonned, kamanahla kosonned, sainian. Rahnwet kitail pil tehk idihda ieu me mie patohla rehn pahn kupwuren legislature oh kamanaman sang legislature keisek. Mwo kau e kak wiawi mie mwekidwei. A wasa me kesempwalo exercise de implementation en wasa doadoahk me idihda doke. Eri likilik wet e mie kaping mehlel mwuledek pahn kupwuren legislature keisek mehlel pahn tohpen. Atail ketin ketiwei sang atail papah aramas en Pohnpei en kak mwekid. Eri tungoal sakarada oh kalahngan Speaker, Nantu oh koarusie, kalahngan en nan. Kalahngan en komwi Kepina. Nan sapwellimatail program, I Ansou wet kitail pahn ketiket nan patohwan certificate. Oh patohwan padahk ketiket nan patohwan rahnwet, oh sapwellimatail Speaker en Legislature keisek, sapwellimankihda ire wet. Kalahngan, saut, kowe, tungoal, Kepina, Honorable Edward, Cabinet kan, mehlel, management, board, CPA, kitail koaros me, oh peneinei. I patohda oh peki en patohwan ekis pwehki kak wiliandi mehlel, pwihn en kawada kosonned keisek, Legislature. Oh wia tungoal kak wiliandi mehlel Vice Speaker Michael Lori Director, oh Honorable Senator kan koaros en Pohnpei Legislature. Keieu, a tungoal kaping ong Kepina pwehki luhk invitation me doke mehlel, Legislature me se kak iang patehng doadoahk oh kesempwal rahnwet, swearing Mister Joa, oh e sansal me, Kepina kelehpw kak apwalih, kalahngan, sawas pene, kak iang, kalahngan, Kepina, oh sawas. I pil men wiliandi mehlel Legislature, oh wia congratulation ong Mister Joa, en sansal me Pohnpei Legislature tungada, kihda Kepina ni sohte peikasal. Sohte peikasal pwe se patohwan, nan tuhwong. Pwe e sansal me wiahier weliepen wehin nan Legislature. Se patohwan, koahiek en ohl menet, kak en ohl menet, oh mwahu en ohl menet. Se kamehlele me kihda Kepina sohte peikasal en ohl menet. Oh I kahrepen Legislature, se pil kamehlele me pweidahn doadoahk wet pahn inenen sewesehda sapwellimatail palien transportation. Se kamehlele sang ni koahiek en ohl menet sapwellimaniki ni eh apwalih committee en R&D ansou werei. Se kamehlele me pahn kak wia emen ohl kaselel me pahn kak sewese. I kamehlele me pil pwukoahki palien immigration ansou werei. Ire pwukat koaros, pidada, mehlel transportation. A ih met me I patohwan, I patohwan, mwohn ei pahn patohwan certificate ong Mister Kalahngan, Romi, Kepina, Kalahngan en Speaker, kalahngan en pil nan tuhwong. Nan sapwellimatail program ansou kiset, patohwan lukehiong World Cup en PPA nan tuhwong. Ahpw mie pwurehng, iang patehng sakarada mahsen kan, ansou mwahu. Speaker. Patohwan kis, oh tungoal wauneki Speaker, I kamwekid, so, koaros, en wauneki sapwellimen Kepina, Kepina koaros. Wauneki kitail koaros, management, Port Authority. Iei Port Authority, patehng sounpar sarawi port. Kitail koaros ie. Mwein, sohte konehng I patohwan kis pwehki dahme I patohwan nan kaula, I ndapala. Amen. Patohwan me keieu, doadoahk kesempwal oh sarawi. Pwehki dahme I poahsoane, Pwuhk Sarawi. Pahn mwahngih kaula, legislature nan term siluh, iretikitik. Se kin koupe, ahpw sohte kin patohwan Pwuhk Sarawi. Soutik wet, rahnwet, omw ia kelehpw, uhdahn sair Pwuhk Sarawi. Ma kamehlele ieng ih, uhdahn, uhdahn I pahn patehng, uhdahn ehu, ih, uhdahn pahn pweida Pwuhk Sarawi. Kalahngan Kepina, kalahngan sapwellime administration pwehki kairoir me ie, kupwur me doke ie, patehng ward kan oh iang pali EPA. Me pahn sapwellime Kepina, I keimwseklahng board me komw ketin met. I tungoal ie sas, saving the best for last. Eri, kapwurehla nan tehnpas, I men kapwurehla Speaker, ni mwomwen kan koaros ie, pwehki doadoahk me ketin loale, sekla, pwe I wahla. Kalahngan komwi, ni mwomwen kan, mehlel, Madam Chair, kapwukoahki, I tungoal idihda. Raparapahki kasunget pehkan koaros, oh mwurin dier, mwurin amwail koaros. Maing ko, nan ansou me I karakarongorong pwukoa wet, e peiong ie me soahng kei komwkomwpwal pei, oh project kei, mwohn mie ie, oh roll over en mwohn doadoahk. Chairman, ansou me I patohwan legislature, Kepina rahnwet, Lieutenant Governor, I patohwan task force ieu, me ngehi Speaker, oh se Lloyd Wood, oh apwalih, oh se me kitail kin patohwan mahs Biscuit Beach. Se negotiate en sampah, oh pwurpwurdohng EPA, rahnwet I sansal, inenen oh mwahu, oh koaroarohng me ehu project me kitail sohsohpai, succeed. Kepina, kalahngan kupwuromwi, sapwellimomwi idihd, kupwur me mie dohi, patohwan loalomwahl, pahn nantihong pwuhk kan koaros, en patehng sapwellimomwi ohpis, administration, mehlel legislature, oh management. Se kak kapwaiada doadoahk. Soahng tohto me anahne wiawi, sang in-house, lel masliki. Kesempwal men Port Authority, maing ko, e wia ire riau me I keieu, e utumala sapwellimatail economy, oh I wasa soh me en angodo me peidait, soh me koasoia. Ni ansowohte, I wasa soh me kilowatt keieu ong passenger, tourist, aramas koaros. Eri ma apwalih sohte pahn keneinei, oh bridge de kauwehla soh me pahn mie, de pahn pwurda. Eri, soahng kan I patohwan kamehlele, se pahn anahne ehu ong independent, oh ehu ong management, administration, oh pahn patohwan. Kepina, Speaker, I pahn patehng koroman kan wet. Kalahngan Kepina, kalahngan Speaker, kalahngan Kepina. atail program, ansou kiset, dene iei ansou photo session. Maing ko, meteht audepen sapwellimatail rongen rahnwet, kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.